Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, kapinga Koht. Menseng kapw rahnwet pil ahneki ansou wahu lukehiong komwi ni mwaren Kaun Sises pousehlahte. Dahme tepdahr ni epeng samwalahro last week. I men pwurehngete, ierapasando rokosanda, pousehla dahme Kauno, hallelujah, pwilikihdi nan ei mohngiong oh lukehiong komwi ni mwaren Kaun Sises. I pahn kapakap. Samat Soupeidi Lapalap, kalahngan en komwi, kapingkihong komwi oh Maing Koht. Marain kapw rahnwet se pil ahneki ansou mwahu. Ehupene pohnese, oh God. Pohnese komwi. Komwi me ketikihong kiht mour oh mie kahrepen aht momour marain kapw rahnwet. Ni ansowohte, Lord God, se peki ntahn Sises en ketin udensang soahng kan koaros me pahn alaiong kiht aht katiasang. Sohte lel dake me komw ketin kupwurki sen lel, oh God, pwehki dipatail kan, pwehki aht souitar kan, pwehki soangen madamadau samin kan koaros, oh God, me kin alaiong kiht, oh Maing Koht kalahngan, ni mwaren Kaun Sises. Se peki ntao me ketin mwakelekel, me sarawi, me manaman, me kang, oh God. Hallelujah, Lord, me udendahr dipatail kan koaros, se pohnese menseng kapw rahnwet. Hallelujah, ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Udensang soahng kan koaros me kin kasamine, Lord, aht mour, pwe aht mour e sarawihla ong komwi kelehpw, Maing Sises. Paliwar wet wia tehnpesen Ngehn Sarawi. Oh paliwar wet pweipweidahr, aht mour pweipweida, Lord, pwe wia atail dipwisoun doadoahk me sarawi oh kaperen pahn kupwuromwi, oh Maing Koht. Komw ketin mahsanih, Lord God, se mweidala paliwar wet unsek pwehn wiahla mehn me meirong, me mour, me sarawi, kaperen pahn kupwuromwi. Lord, kalahngan en komwi pwehki sapwellimomwi mahk oh sapwellimomwi limpoak, sapwellimomwi kalahngan, Lord, me kohiong kiht, oh Father God, me komw ketikihong kiht rehn sapwellimomwi Iehros Sises Krais. Wadawong komwi koaruhsie me pahn rong sapwellimomwi mahsen. Kapakapkihla, oh Maing Koht, aht mehn rongorong kan, aht mohngiong, kahrepe ehute sen kohdohng komwi ni aht kamehlele oh pwoson, Maing Koht, me iei kupwuromwi en kapai kitail, kaidehn kawei kitail. Sang ngehnen peikasal koaros I kaus, Lord, nan aht ehupene nan kuloak wet, oh Father. Soangen widingin tepil kan koaros and every confusion, oh God, Maing Koht, will be removed. Kapinga mwaromwi, oh Maing Sahm, pwe dehdehki ih kupwuromwi sen ese ia kupwuromwi, oh Maing Koht, rahn koaros oh momourki. Kalahngan en komwi. Soahng pwukat koaros I weliandi kiht, kihong komwi aht kaping. Sapahl kalahngan ni mwaren Sises. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapinga Koht. Amen. Lukehiong atail koaruhsie ni mwaren Kaun Sises. Kisehn I pahn pousehlahte dahme I tapiadahr ni epengo last week, kupwur mahk ah dou rahn ekei powe. Ahpw iei kapakap kitail en kak consistent, pwe kitail en kak consistent duwehte kitail en kak dehr mie nanpwunga, ahpw kitail en poatopoat. Eri kalahngan en Kauno pwe dehr kauwehla ansou, I ese me omw time kesempwal, kitail me tohto kin kadirepw, ahpw iei kapakap komwi en pil, ni ansou me komw kilang clip et, komwi en kak ahneki ansou mwahu medemedewe oh alehiong komwi, amen, mahsen en Kauno. Glory to Jesus. So, kapinga Koht. I kamehlele me kitail koasokoasoia, ia soahng isuh me wia poahsoan en wehin Koht, eri kitail tapkihda keieu iei limpoak. Eri limpoak en Koht uhdahn lap, limpoak en Koht uhdahn lel, tehlap, ileile. Kei pohnangin dahme komwi oh ngehi dehdehki. Me kahrehda pak tohto, pwehki atail lack, sohte itar, sohte ese duwen limpoak en Koht wet me manaman, me kang, me manaman sang mehkoaros. Kilang, pwehki Koht, ih Koht emen, Koht en limpoak, ih Koht emen me limpoak. Ih me kahrehda sohte emen me manaman duwehte ih. Okay, nan dipatail ka sapwellime limpoak me diar kitail. Aleluia. Nan atail momour en kohlahng nan ehl, sapwellime limpoak me tuhwong kitail on the way, tuhwong kitail wasao pwehn wekidala. Aleluia, pwehn kamour kitailla. So, komwi oh ngehi sohte anahne underestimate de kihdi de katikitikihala limpoak en Koht, pwehki limpoak en Koht uhdahn lap oh manaman oh duduwehte aio, rahnwet, oh pil pahn kohkohlahte. Amen. So, kapingkihong Koht, soahng riau me I men kapatahiong dahme kitail koasoakoasoia ni tapio. Ma komw kupwurki de komw miss clip en ni tapio, komw kak nting, okay, de komw ntingohng ahi pwoud pwe e kak pil share ong komwi clip o pwe komwi en pwurala pil tapiada pwurodo, komw ahpw continue on. Okay? So, e pahn wiahte soangen kasukuhl pwe kitail en kak tengediong oh ese ni mehlel ia mwomwen wehin Koht ah kin doadoahk, ia mwomwen wehin Koht ah kin wie mwekmwekid kohwei, government en Koht, wehin Koht, me Koht kakaun wehi oh ih kupwure me aude wehi o. Okay, oh kupwurki kitail en kohdo nan wehi wet, oh kitail en wiewia dahme koasoandi en nan wehi o. Okay, kitail sohte kohdo pwe kitail en wiewia nsenki, okay, wiewia nsenata. Ahpw ih kupwure kitail en glory to Jesus. Okay? Kitail en wiewia dahme kupwure, pwehki lakapw pali Krais pahn ketido, soahng koaros komwi oh ngehi pahn manokehla. Amen. A ih me komw pahn tamataman, the word of Jesus, the mahsen en Sises. Me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me soahng koaros pahn sohrala me kapwud me pahn weliandi. Okay? Soahng koaros pahn sohrala, mahsen en Koht sohte pahn sohrala. Amen. Praise the Lord. So, kalahngan en Kauno, soahngte riau me I men ehukihong kitail, kapatahiong dahme kitail ehukipene ni tapio. Okay, soahng riau wet iei keieu, iei mahk en Koht. Amen. Mahk en Koht. Kauno, mahk, kohsang ni pilipil. Okay, e kohsang ni atail, de e kohsang ni pilipil. Okay, ni ansou me Koht ketin Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Genesis 6 me e ketin koluhkihla wiahda aramas. Amen. Ahpw ni ansowohte, pein ih ketin kupwur kalahngan ong kitail, pein ih ketin kupwurada me pahn mahkohng kitail. Ih me kahrehda Noah oh ah peneinei ni ansowo me ahneki mour pwung oh mour mwakelekel. Ih me kahrehda Kauno Koht ketin mahsanihong Noah pwehn kauwada warihmwo. Okay, pwehki lokolok lap, okay, kamwomwomwlahn sampah pwehki Koht ah ketin engieng pahn kitail aramas pwehki nsenatail, wet atail mour, ihte me kitail wiewia, solahr me kak pilada mehkot me pwung. Amen. Nan mouro, ih me kahrehda ansou me Noah kawakawihmwo, de melahn wiahda warihmwo, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me aramas kak kin defy him, aramas kak kin lahlahwe, aramas kak kin kouruhrki, aramas kak kin nda me pweipwei. Amen. Ahpw lel ansowo, Pwuhk Sarawi mahsanih me Noah oh ah peneinei, luhwa ka re wie neknek, re kohdo wie letelet, re kohdo sohte apwandala. Amen. So ih me I men kadehdehiong kitail, mahk en Koht ong komwi oh ong ie. Amen. Me kitail pahn sair. So mwohn ei pahn doudoula, I men kitail en kohla nan, praise the Lord. Iang ie kohla nan Titus. Praise the Lord. Mahk en Koht. Titus 3:5. Okay, I pahn wadek. Me mahsanih e ketin komour kitailla, kaidehn pwehki soangen doadoahk mwahu ehu me pein kitail wiadahr, ahpw pwehki sang ni pein sapwellime kupwur kalahngan, me ketin kupwurehkin kitail oh komourkin kitailla sang ni ipwsapahl oh mour kapw rehn Ngehn Sarawi. I mean, me Ngehn Sarawi ketikihong kitail ni ah ketin kamwakelei kitailda. Wow, praise the Lord. Amen. Kaidehn ni soangen doadoahk mwahu ehu me kitail wiadahr, de komwi, de ngehi, de ihs. Okay, ahpw pwehki sang ni pein sapwellime kupwur kalahngan. Amen. So, kalahngan en Kauno, de mahk en Koht, okay, me pein pilada me e pahn mahkohng kitail regardless. Pwehki ah poakohng komwi oh ngehi. Tamataman ia soahng isuh, okay, me audehda wehin Koht. Okay, soahng isuh, keieu iei limpoak. Okay, keriau iei pwoson. Amen. Kesiluh, okay, Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me manaman en koasoi. Okay, ni atail kin koasoi, manaman. Kapahieu iei atail spiritual authority. Okay, authority duwehte manaman en mour, especially me Koht ketikihong kitailehr ni palingehn. Ni tapio, met me kitail mwomwen, I sohte manaman. Ni tapio uhdahn kitail kapikipikda Koht ah kitail. Ih mwomwen kairakdi dake me Koht ketin wiahda. Tohnleng kan, okay, ah kapikipik teikan, tepil keieu mihmi pah. Amen. Ahpw pwehki pwupwulahn aramas kahrehda kitail pwupwusangete powe, kohdi keieu mihmi pahn lel pil kapikipik koaros. Amen. Me kahrehda ansou me kitail connect-ong Kaun Sises, kapwurehiong Kauno atail mour, okay, komwi oh ngehi ahneki authority wet. Amen. So kalimau, kapahieu me I koasokoasoia, kalimau iei, ia, the power of padokedi kampahn dolung. Amen. Glory to Jesus. Nan soahng koaros uhdahn kitail anahne padokedi kitail pahn dolung. Kaweneu iei wisdom. Koht uhdahn kupwurki kitail en to Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kurapapapapa shandarabakanda. Okay, loalokong iei erpit. Keisuh, Koht uhdahn kupwurki kitail en peik ansou koaros. Amen. Pwe dene ma kitail pahn pil wiahte soun rongorong ahpw sohte kin kapwaiada, kitail pitipiti pein kitail. Ma kitail pil koasoia ma kitail poakpoake Koht ahpw kitail sohte kin kapwaiada, atail limpoak sohte mehlel. Kahrehda ih me kesempwalki soahng isuh wet me poahsoanehda wehin Koht. Okay, me kahrehda komwi oh ngehi kita malipilipido nan wehi wet. Me I koasokoasoia nan Madiu 6:33, Sises mahsanih, rapahki mahs wehin Koht, dahme e ketin kupwurki, a soahng teikan ahpw pahn ketikihong kita. Amen. Eri I patohwan me kohla sarawi sohte mihmi me ke diar wehin Koht. Koul sohte mihmi me ke diar wehin Koht. Ahpw ih wehin Koht me kita en rapahki. Pwe soahng kei me kidem, me mi loale, kei me kihong kita dake, kei dake kei, kei me operate just like Jesus. Amen. Nan atail momour ansou wet me I koasokoasoia, kita pahn duwehte ieias en atail Kaun Sises Krais. Praise the Lord, praise the Lord. Okay, so, ih me I koasokoasoia ko, mahk. Sapwellimen Koht mahk. Okay, me lal, tehla, pileila. Okay, me kohiong komwi oh ngehi. E tehtahn kita undeserved, kita sohte warohng. Okay, komwi oh ngehi kak admit, kita kak admit oh koasoia ni mehlel me kita sohte warohng. Pwehki soangen sapeik, soangen sakanakan, soangen suwed koaros me kita kak suweiki deila. Okay, me duwehte Pohl e kin koasoia me soahng koaros me kehlen aramas me flesh de uduk, de dahme kak wiahda sangete ni ah sounpar 8, circumcise, soahng pwukat koaros e karasaiong duwehte rubbish. Okay, kiht kei. Okay, likin lohpwuwen Krais me kin kadehdehiong kitail me iei manaman en mour. Glory to Jesus. Amen. So, nan Taitus 3 kadkadehdehiong kitail me kaidehn soangen doadoahk mwahu ehu me kitail wiahda, me kahrehda Koht kalahngan ong kitail. Ahpw pwehki sang ni pein sapwellime kupwur kalahngan, me ketin kupwurei kitailda oh komour kitailla sang ni ipwsapahl, ipwsapahl, oh mour kapw me Ngehn Sarawi ketikihong kitail ni ah ketin kamwakelei kitailda. Amen. Praise the Lord. Ngehnen Koht, Kauno Koht, me ketin kamwakelei kitailda sang nan dipatail kan. Whether ma ke ese de ke pil sehse, I men patohwanohng komwi menseng kapwur rahnwet de marain kapwur rahnwet, me Kauno ketin kamwakelei kitailda sang nan dipatail kan ni ansou me Krais pwoula ni lohpwuo. Okay, pwehki kitail en kak iang ahneki mour, mour soutuk, sang ni atail pahn pwoson oh ipwsapahl. Glory to Jesus. Okay, eri nan Mahk wet, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan mahk en Koht de ong kitail, e kamwakelei kitailda, pil ni ansowohte e mahkikihong kitail dipatail kan. Amen. E mahkikihong kitail dipatail kan. Praise the Lord. Mahkohng komwi oh ngehi, mahkohng kitail koaros. Ia raba shanda raba kandi. Me kahrehda kitail anahne ese mahk en Koht pohn omwi mour oh atail mour. Ia mwomwen atail pahn ese? Okay. Kauno ketikihong kitail mahsen en Koht available 24 hours, pwe kitail en kak rong, kitail en kak ese. Okay, mahsen en Koht wie popohl, soukohp akan pil. Okay, sapwellimen Koht akan wie padapadahk. Okay. Praise God. Se share limpoak en Koht wet, mahk en Koht wet pohn atail mour pwe kitail en kak ese. Kia rama shanda raba kanda. Jesus. So, kitail pil doulahte pil koasoia nan Mahk wet, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e ketin manokehla, widen sang kitail nan dipatail kan. Kene kohwei wadek ira ka. Okay, nan Aiseia 43, okay, 25. Dene Kauno mahsanih me solahr pahn taman dipatail kan. E pahn manokehla. Wow. Kauno pahn manokehla dipomw kan oh dipei kan. Oh Koht ih Koht men, ansou me e mahsanih, uhdahn e kin kapwaiada, e kin mahkohng kitail. Praise the Lord. A komwi oh ngehi kitail anahne pil manokehla. Okay? Ma ke sohte pahn manokehla, kilang, e apwal ken manokehla ma ke pahn sohte audehda de sohte welianda omwi madamadau. Okay? A pahn mengei manokehla ma ke pahn weliankihda mahsen en Koht nan atail madamadau. Okay, ale mahsen en Koht ko memorize, ieu kesempwalpen memorize. Okay, wadliki ale mahsen en Koht pwehki e kin teng. Okay, I ndahdohng ie, ma ke sohte kin kak tamataman mehkot, I pahn ndaiong me sohte mehlel met. Pwe kasdo kan me ke kilkilang, kalapw kilang, oh me ke pwungki, okay, ke kin tamataman. Amen. Lel pil seri ka, mendahte arail mwahliel saikinte nohn, okay, mature, ahpw re kak kilelehdi mehkot. Re pil duwehte komwi oh ngehi. Ma kitail sohte pahn mweidohng mahsen en Koht en welianda atail madamadau, tengediong nan atail madamadau, ke ahneki pwung, ke ahneki manaman, I pahn ndaiong komwi. Glory to Jesus. Okay? Ma kitail pahn katiasang. Okay? Ma kitail pahn katiasang duwehte e sohte pahn kak tengedi rehtail. Okay? Kauno mahkohng komwi, manokelahr dipomw kan, dipei kan. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Aiseia 44:22, kene kohwei ko wadek. Okay, me e ketin, duwehte e ketin kasohralahr. Amen, dipatail kan. Wow. Rasehng depwek. Okay, depwek kan a kin, ansou me kohpeseng ke kak kilangada mwahu, blue sky, nanlengo, sansalengo, okay? Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Iei uwen Koht ah mahkohng komwi oh ngehi. Okay? Hallelujah. Okay, iang ie kohla nan, I men wadekohng kitail nan Melkahka. Pahn pekihda kitail en kohla nan Melkahka. Praise the Lord. Melkahka 3. Okay. Praise the Lord. Melkahka 3, iretikitik 8. Kauno me kalahngan oh limpoak, me kupwur kanengamah oh diren limpoak poatopoat. Amen. Amen. E sohte kin kopwung aramas ansou koaros. E sohte kin engieng kohkohlahte. E sohte kin ketin kaloke kitail nin duwen me konehng kitail. Wehwehki atail kopwungopwung e pil konehng. Okay? Atail mour ma, whether ma dipatail kan me toutou, dipatail kan me lel de me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Genesis 6 me Koht ketin, Kauno ketin kaluhkihla wiahda aramas. Okay? Pwehki aramas a sohla pohnese Koht oh wiewia pein nsenarail. Sohpeisang Kauno, manokehla Kauno. Okay? Doulahte pil mahsanih dene, e sohte kin ketin kaloke kitail nin duwen me konehng kitail oh sohte kin dopwungkin kitail duwen dipatail kan oh atail sapwung kan. Okay, nan Melkahka 3, iretikitik 8 lel 10. 11. A duwen ileilahn lahng sang sampah, ih duwen sapwellime limpoak lapalap ong me kin wauneki. Praise the Lord. Ong me kin wauneki. Eri komw wauneki, I wauneki, kitail wauneki. Praise the Lord. Okay, ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail wasaht me sapwellime limpoak lapalap ong me kin wauneki. Ih? So nan mahk en Koht, kitail kin diar kamwakeldahn dipatail kan. Okay, nan mahk en Koht. Okay, I pil kalelapak, ihs me kak ale mahk wet? Ihs? Irail kan me mehn Suhs kelehpw. Okay, Kauno Koht pil ketin mahsanih me ketin. Okay, uhdahn mehn Suhs me ale malipilip wet. A pwehki arail pil pohnsehse, kahrehda Koht pil kupwur kalahngan ong kitail. Amen. So ihs me kak ale mahk wet? Ihs me kak ale kalahngan en Kauno? Okay, mahk en Koht. Okay, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me koaros, koaros aramas. Ahpw doulahte mahsanih, ahpw irail kan, ke kak ntingihdi ire kat. Okay, nan Proverbs 28:13. Okay, kadehdehiong kitail me mehmen me pahn wehkada dipe kan oh kadehde. Okay, kadehde, wehkada, oh pil ni ansou wet renounce it. Okay, sohpeisang diparail kan. Amen. Ihs me kak ale mahk wet? Mehmen me pahn wehkada oh sohpeisang dipatail kan. Aramas koaros Koht kalahngan ong. Ahpw irail kante me pahn wehkada dipatail kan oh sohpeisang, wehwehki koluhkihla. Glory to Jesus. Nan Aiseia 55:7, irail kan me pahn sohpeisang arail wiewia suwed kan oh sohpeiong Koht, irail me kak ale mahk wet. Amen. Mahk wet sohte dokodokehte irail kan. Okay, me kitail wadwadek nan Taitus 3:5. Kaidehn atail wiewia mwahu de kaidehn atail koadoahkihda atail loalopwoat me kahrehda mahk en Koht ah kohiong komwi oh ngehi. A pwehki pein sapwellimen Koht kalahngan, e ketikihong kitail. Ahpw doulahte mahsanihong kitail wasaht me who can receive, ihs me kak ale mahk en Koht. Irail kan me pahn wehkada me ngehi aramas dipan emen, oh sohpeisang dipei kan. Sohpeisang douluhl, kaidehn pwurehngete wiewia nsenei. Amen. Oh irail kan me pahn kadehde, ia, nan Aiseia, ei, 55:7, mehmen me pahn manokehla dipe kan, sohpeisang ah wiewia suwed akan, oh sohpeiong Kauno. Glory to Jesus. Praise the Lord. Nan Luk 1:50, pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail ihs me pil lemmwiki Koht, me pahn lemmwiki, lemmwiki wet kaidehn masak en, me pahn wauneki, reverence, fear God, pwekasang me ih me ketin kapikada atail mour. Amen. Komwi pil pahn ale kalahngan wet, de mahk wet. Praise the Lord. A pil doula pil mahsanih nan Madiu 18. Okay? I mean, Madiu 5:7. Dene, mehmen me pahn mahk, e pil pahn ale mahk. Praise the Lord. Nan Madiu 5:7. Praise God. Whoever shows mercy will receive mercy. Sises me mahsanih. Amen. Eri ni ansou me I pil koasoakoasoia ke kakehr pein, hallelujah, ke kakehr pein aware mwomwen Ngehn Sarawi de Ngehnen Koht ah kin mahmahsen ong emenemen kitail pwehki ma sohte, I pahn sohte kak kasalehda mahk pohn ei mour, e pil apwal I en alehdi mahk sang rehn Koht. Ma I pahn men kolokolte nsenei kan oh dipei kan, e pil apwal I en ale kalahngan wet sang rehn Koht. Amen. Pwehki Kauno nan kupwur kalahngan en Koht e ketin pil mahkohng komwiher. E ketikihdohr sapwellime Iehroso pohn lohpwuo pwehn pwoulahki aramas koaros. Komwi iang include loale. Komwi iang ketiket nan aramas koaros. Amen. Ahpw doudi kasalehiong kitail ah ihs me pahn ale mahk wet, iei irail kante me pahn wehkada men keisang, men sohla, lokasang, okay, wiewia dihp, lokasang me mourki mouren pah ansou koaros. Amen. Ia mwomwen me mourki mouren pah? Me insenen tepel kohdohte tiakuk, tiakuk. Soumwahu kohdohte kaunukada, kaunukada, pedelong, pedelong. Hallelujah. Ia mouren sohte itar. Okay, mouren peikasal. Soangen mour pwukat koaros ih mouren pah kei. Tamataman me komwi oh ngehi kapikipikda duwehte Koht ni mwomwen Koht nan Genesis 1:26. Praise the Lord. Hallelujah. Nan Madiu 18:21 lel 35, e kadehdehiong kitail. Okay? Me mahk en Koht pahn kohieng. Okay, kohieng kitail. Kitail kan me kin, hallelujah, me kin ese mahk. Praise the Lord. Kapinga Koht. Amen. Okay, so ihs me kak ale mahk en Koht? Iei irail ko me pahn, de kitail, de komwi, okay, me pahn ese. Glory to Jesus. Men keisang nan dipatail kan, me kak manokehla sohpeisang douluhl dipatail kan. Praise the Lord. Oh me lemmwiki Koht, me ese pil mahk ong pil mehteikan. Praise God. Pwehki Krais, de Sises, e mahkohng komwi oh ngehi. Me kahrehda kitail pil anahne mahk. Amen. Kitail anahne mahk. Kapinga Koht. Hallelujah. Mahk da, mahkohng mehn mpomw. Mahkohng ihs me wia suwedohng uhk. Mahkohng ih, mahkohng lahpen. Glory to Jesus. Pwehki Krais mahkohng komwi. Amen. Keriaun soahng me I men kapatahiong kitail pil tepkidahr, iei keriau, iei kalahngan. Sapwellimen Koht kalahngan ong komwi uhdahn lap. Kei, komwi oh ngehi, kitail koaros aramas. Pil kalahngan wet ni ah pil pahn ketido keriau, ket pohn depwek, sapwellime kalahngan still ieiang komwi oh ngehi. Pangpangen komwi wie letelet ni pwong en rahn. Amen. Praise the Lord. Sapwellimen Koht kalahngan ong uhk, ma ke sohte esiesengek rahnwet, sapwellimen Koht kalahngan. I kamehlele me ih dier ansou me kalahngan wet pahn reveal ong komwi. Kei, dahme kitail anahne karuwaruhkihong mwadengohng kalahngan wet? Pwehki sampah wet kisin lepin ansou. Oh sampah wet me kitail kak mwur, kisikisik kapwang seli, rokrok seli, peipeian seli. Ansou me kitail pahn mwesel sang pohn sampah wet, sohpai Koht, kei, komwi oh ngehi kitail onopadahr pwe kitail en ale kadeikpen atail mour, ale tenekpen katingpe. Amen. Ih me kahrehda nan kalahngan en Koht, sohte lipilipil dahme komw sohpai, dahme komw lelel, me komw pil kak adaneki me ke solahr warohng wia serien Kauno. Me duwehte seri sapeik me salongala me tikitiko, kapwurala de kaunsekala pai koarusie, netikihla ki mour suwed, mour samin. Kei, ahpw pilahnehda nan ah madamadau en pwurodo rehn Koht, ahpw ihte me pahn ndahng, I solahr warohng wia noumw pwutak. Wiahkin ie ala men ladu. See, loale unsek e ese me Koht direki kalahngan. Kei, ahpw soangen kekehn kei, pepehm kei, tepil kin pitihkin kitahdi. E kin deceive kita pwe ke dehr medewe me kowe sapwellimen Koht. Sohte soangen dihp ehu me Kauno sohte kak mahkikihong uhk. Sohte. Nan ahmw pahn wadwadek mahsen en Koht, pwehki atail sohte perenki wadek mahsen en Koht me kahrehda soahng tohto kin lepehla atail madamadau, atail lamalam me apwal ong Koht en mahkohng kitail. Amen. I men ndaiong, pilada journey nan mahsen en Koht, kapwundadohng ie ma mie mehkot me Koht sohte kak mahkohng. Pwehki kihong mihmi rehmw, dene ma ke sohte pahn mahkohng emen, ihte me Koht sohte pahn mahkohng uhk. Pwehki kihong mihmi rehmw, ma ke sohte saik mahkohng pein kowe, Kauno sohte pil pahn mahkohng uhk pwehki ke sohte mahkohng pein kowe. Pwe erein ahmw pahn sohte mahkohng uhk, I pahn ndaiong de mahkohng emen, ke medemedewe, ke wia kolokol, ke pil soahng kei ke sohte pahn men wia. Kei, pwehki mie sempek, mie liaktohro, mie doadoahk en rotorot de imwintihtio koukousoan loalatail me kahrehda apwal. Amen. So kitail koasokoasoia mahk en Koht, met kitail koasokoasoia kalahngan en Koht. Amen. The grace, mercy and the grace of God, soahng riau wet. Grace, e kohsang rehn Koht, e kohsang ni mohngiong en Koht, kalahngan. Amen. Praise the Lord. Eri, e kesempwal kitail en dehdehki kalahngan en Kauno, pwehki kalahngan en Kauno e wia wenihmw, de kalahngan wet e wia wenihmw. Okay, e wiahte wenihmw. Pwehki ma sohte kalahngan en Koht, kitail sohte kak mourla. Amen. Kupwure, kitail sohte kak mourla ma sohte kalahngan en Koht. Kitail mihmihte nempe ehu. Nan soahng isuh, kitail koasokoasoiahte limpoak wet. Okay? Pali laud en atail momour en aramas uhdahn kitail pahn erer, de sohte lel dake loal en limpoak en Koht oh kalahngan en Koht oh mahk en Koht pohn omw mour. Ma ke sohte pahn mweidohng Krais omw mour, I pahn ndaiong me ke sohte pahn diarada uwen laud oh manaman en mahk oh kalahngan en Koht pohn ahmw mour. Amen. Pwe Ngehn Sarawi kelehpw me kak sewese komwi oh ngehi. Kei, ekei pak kitail kin medemedewe dahme kahrehda ekei kak eimahki, de ekei kak boldly koasoia me Koht kak mahkohng irail. Pahn nda e sohte kohsang ni kehlen aramas, ahpw e kohsang ni conviction of the Holy Spirit. E kohsang ni Ngehn Sarawi ah kin kadehdehiong kitail. Actually, Ngehn Sarawi kin bear witness nan atail mohngiong. Eri kahrehda wasa koaros de mour me ke mihmi loale, ma ke ese me ke pepeikiong Koht, ma ke ese me ke wia kupwuren Koht, ke kolokolete mahsen en Koht nan ahmw mour, sohte peikasal. Hallelujah. Amen. So, kalahngan en Koht. Amen. E wiahte wenihmw, de e wia wenihmw kitail en kak ahneki mour soutuk. Okay, mour soutuk iei mour en mwurin mour wet. Ke sohte anahne lel palio pwe ke en ahneki, ke en diarada me ke pahn ahneki mour soutuk de soh, pwehki e too late. Okay, ahpw ke kakehr mi wasaht ko ese me ke ahneki mour soutuk de soh. Okay, nan Keieun Sohn 5:11, iet kadehde Koht ketikihong kitail mour wet. Mour wet kitail lellesang sapwellime Iehros. Mehmen me ahneki sapwellime Iehros ahneki mour wet. Mehmen me sohte ahneki sapwellime Iehros e sohte pil ahneki mour wet. Okay, 13 kadehdehiong kitail, I ntingkiwohng kumwail met pwe kumwail en ese me kumwail ahneki mour soutuk, kumwail me pwosonla sapwellimen Koht Iehros. Amen. Praise the Lord. Eri sang ni kalahngan en Koht me kahrehda komwi oh ngehi kitail diarada mour soutuk, de kitail iang ahneki mour soutuk. Praise the Lord. Hallelujah. So, e kesempwal, okay, pwehki nan Episos 2:5 kadehdehiong kitail me, okay, I pahn wadek. Kurabashanda. Episos 2:5. Dene, kahrehda ni atail mehkilahr dipatail kan, e ketin kupwurehda kitail en iang Krais iasada. Ih met kalahngan en Koht me kumwail mourkilahr. Pwehki atail miniminiong Krais Sises, Koht ketin komourkitaillahr, pwe kitail en iang Sises kakaun nanleng. Wow. Iang Sises kakaun nanleng. E ketin wiahda met pwe en ketin kadehdehiong dih koaros, okay, me pahn kohdo uwen sapwellime kalahngan lapalap ni limpoak, me e ketin kasalehiong kitail sang rehn Krais Sises. Pwe kalahngan en Koht me komour kumwailla ni pwoson, kaidehn mehkot me sang rehmwail, duwehte amwail wiewia kan, pwe pein sapwellime kupwur kalahngan ong kumwail. Amen. Me koasoiahki me kalahngan en Koht me ketin kupwurehkihda komwi oh ngehi en iang ahneki mour soutuk. Amen. So, e kesempwal kitail en ese me kalahngan en Koht me kahrehda ke ahneki mour soutuk. Okay? Ahpw nan kalahngan wet, e sohte koasokoasoiahte kalahngan en Koht kilang. 9, kahrehda sohte me kak suweiki mehkot. Koht me ketin wiahkitailda, e ketin kapikitailda pwe ni atail miniminiong Krais, kitail en kin wia me mwahu, iei met me kupwurehiong kitail sang ni tapio. So, kalahngan en Kauno, mehlel kalahngan en dene, pwe kalahngan en Koht me komour kitailla ni pwoson. Mehlel kalahngan en Koht, Krais ketido pwoulahn lohpwuo pahr 2000 samwalahro. Ahpw ni pwoson uhdahn komwi oh ngehi kitail pahn respond, receive, kitail pahn ale, kitail pahn lukehiong ih nan atail mour. Amen. Praise God. Pwehn kaunda atail mour. Pwehki James koasoia pwoson me wiewia sohte iang pwoson mehla ieu. So kahrehda ma ke koasoia, de kitail koasoia me kitail pwoson Kauno, ke kamehlele, ahpw atail wiewia kan sohte pahrekiong dahme e mahsanih kitail en wia. Amen. Eri atail pwoson sohte mehlel. E sohte dependable atail pwosono. Ih me karasahkiong pwoson, dahme karasahkiong pwoson me wiewia sohte iang pwoson mehla. Kei, pwehki pwoson me mehla, de mehla, ke sohte kak dipendohng aramas mehla, pwe samwalahr. Ke kak medemedewe, ahpw ke sohte kak dipendohng. Ansou me ke diar kahpwal ke kohla. Kei, e sohte kak. It's not dependable. Kei, so pwoson me wiewia sohte iang pwoson mehla ieu. Wehwehki ma kita kamehlele, ahpw ata wiewia kan sohte pahrekiong kupwuren Kauno. Hallelujah. Ata pwoson e sohte accurate, e sohte mehlel. Amen. So, ong ihs me kalahngan wet kohiong? Ong aramas koaros. Ahpw irail kan me mourla, iei irail kan me pwosonla. Amen. Irail kan me pwosonla. Pwoson ni wiewia iang. Kei? Pwoson me ke kamehlele, alehiong, kei, ke tepda momourki. Pil ni ansowohte, pohnesohki Koht. Kei, me komw anahne sawas pwehn kakehlaka kitail rahn koaros. Amen. Mahsen en Koht en kamkamour kitail rahn koaros. So, ih me I patohwanki me kesempwal kitail en ese me kalahngan en Koht wia wenihmw ong komwi oh ngehi en mourla. Ahpw ahmw pwoson oh ahi pwoson, kei, kitail anahne wiahiong mehkot. So, ihs me kak ale kalahngan wet? Ihs me kak ale kalahngan wet? Kei, kitail kilang. Kei, nan Titus. Praise the Lord. Titus 2:11. Praise God. Titus 2:11. Pwe Koht ketin kasalehda sapwellime kalahngan pwehn komourala aramas koaros. Ihs? Ihs me kak ale kalahngan wet? Aramas koaros. Kaidehn pastor kelehpw, kaidehn sounpadahk kelehpw, kaidehn irail kan me kin kohlahte sarawi kelehpw, kaidehn irail kan me kin koul en sarawi, kaidehn irail kan me pwosonla ih, kaidehn mehn Suhs kelehpw. Komw kak iang ale kalahngan wet. Amen. Kalahngan wet, Pwuhk Sarawi mahsanih wasa dene ong aramas koaros. See, eri me I patpatohwano, ong aramas koaros. Ahpw me depe me pwosonla, me depe me kamehlele, me depe me alehiong kitail, me depe me weksang atail momour suwed akan me kahrehiong Krais ah pwoula. Krais sohte anahne pwoula. Kei? Ahpw e ketin pilada me e pahn pwoula pwehki e kamehlele, e ketin kamehlele me komwi oh ngehi kak wiahda pilipil me pwung. Pilipil. Kei? Regardless, ni soahng kan sohte lipilipil, sang ni ata tikitik, tikitikda, I mean, tikitikda, kekeirda, glory to Jesus. Wie kekeirda oh pil laud ansou wet komw koahiek, komwi me kakaun pein komwi, komwi me pil wia pein komwi. Amen. Ahpw deep inside you, nan mas loalatail ka, kita pohnesohki Koht ata mour. Pwe ehu rahn, kei, kita kilangehr aramas depe me komwkomwad kohdo, kakaun pein irail kohkohdo mehla. Re kohkohdo id ni mehla. Eri mwurin mwo, re pahn sohpeiong Koht pwe ren ale kadeikpen arail mour. Sohte lipilipil ia uwen Adam ah pil linganla de pil lapalap pohn sampah wet. Glory to Jesus. Ahpw kitail en tamataman. Kitail en tamataman me kitail pahn sohpeiong Koht. Aleluia. Nan omw komwad koaros, nan omw kehlki pein komwi, nan omw kepwehpwe koaros, nan omw deila mehlel koaros, komwi oh ngehi kita pahn kaunopada pwe kita pahn sohpeiong Koht, pwe komwi oh ngehi en ale kadeikpen mour wet. Aleluia. Dah kita wiahiong mour wet? Amen. Oh Koht ih Koht sounkopwungpwung men. E sohte pahn kapwungkin kitail mehkot me ke sohte rong, mehkot me ke sohte ese. Ih me kahrehda Kauno loalopwoatohng komwi, ih me komw saik mehkihla. Ih me komw saikinte ketiketla sang pohn sampah wet. Pwehki Kauno, aleluia, kih kapwkapwurehiong komwi chance, komwi en rong oh rong mwahu. Amen. Pwe sohte mehkot me komw anahne wia pwe komwi en ale mahk wet. Aleluia. Mahk wet e kohiong komwi ni omw ese de komw sehse. Amen. Ahpw nan mahk wet pil Koht ketin kupwurehda komwi oh ngehi kita en kak pil manokehla soahng kan me kita keirda loale, kita tikida loale, me kauwehlahr ata mour. Amen. Me kahrehiong kitail, kitail solahr kak nsenamwahu, so, popohl solahr wiaksang ata mour. Rahn koaros duwehte katik, me kansensuwed, e sohte kaperen. Amen? Pwehki Krais a saik wia kaun en atail mour. Praise the Lord. Hallelujah. So, ihs me kak ale kalahngan wet? Grace wet, all men. Okay? Oh pil doulahte, kitail pil wadek nan James. Iang iahte kohla nan James 4. James 4:6. Glory to Jesus. James 4:6. Ahpw kalahngan me Koht kin ketikihong kitail inenen laudsang mehlel Ngehno, pwe Pwuhk Sarawi pil mahsanih Koht kin ketin sohpeisang mahk lapalap, oh kin ketikihong me opampap akan sapwellime kalahngan. Hallelujah. Amen. Mehde perehtail me kamehlele de me men ale kalahngan en Koht? Okay, mwein kitail koaros me mi wasaht. Okay, ahpw mehde me kak ale, irail ko me kin aktikitik oh opampap. Hallelujah. Me kin aktikitik, me kin karakarahk. Amen. Ong Kauno. Praise the Lord. Me kin karakarahk de aktikitikla ong Kauno. Ia mwomwen aktikitikla mwohn Kauno? Kaidehn kitail kohdo sarawi ah kihsang omw lisoarop, de ke mwohn de wiahda peh mwahu. Amen. Sohte kilikilang seli. Okay? So, kaidehn ih soangen aktikitik me Koht kupwurki. Okay? Aktikitik me Koht ketin kupwurki. Okay? Ma Koht mahsanih, en pweida nan ei mour. Ma Koht mahsanih I anahne mahkohng emen tohrohr, en pweida nan ei mour. Ih me kitail kin ndahki amen. Pwe amen wehwehki en pweida. So be it. Amen. Glory to Jesus. Ih aktikitik en ma Koht mahsanih kitail anahne poaridi oh pwongih, poaridi. Omw dehr katapanki omw likou kan. Hallelujah. Ma mahsanih kitail en uhda, uhda. Komw dehr katapanki ihs me pahn kilang komwi. Ma Koht mahsanih kitail en sohpeisang dipatail kan, kitail en sohpeisang. Komw dehr katapanki ihs me pil pahn ndinda komwi. Pwe tepel kelehpw me kin mwahuki kitail seli oh kadkadrepwe kitail seli. Amen. A ma Kauno mahsanih kitail en idawehnla ih, komw dehr katapanki ehu soahng tohrohr. Kitail idawehnla Sises, me wia atail Kaun oh atail Sounkomour. Praise the Lord. Hallelujah. So, ihs me kak ale kalahngan wet? Glory to Jesus. Aramas koaros, oh irail kan me pahn kak aktikitikla. Amen. Aktikitikla rehn Kauno. Ma Koht mahsanih me kitail dipan, dahkot komw kompoakepahi me kitail sohte anahne Koht. Ahi mour mwahu. Hallelujah. Ih aklapalap akan mwo. Hallelujah. Oh kadehdehiong kitail me sohte pak ehu kalahngan wet kohiong kitail pwe kitail koadoahkihda. Okay? De pwehki atail ipwidiong nan peneinei me kin kaudokiong Koht, me kin sarawi. Okay? Ke pil pahn ipwidi nan imwen me ipwsapahlehr, e sohte mihmi me ke pil iang ale kalahngan wet. Amen. Ei, kalahngan wet ong aramas koaros. Ahpw me I pahn nda ke kak pilada ken soikala kalahngan wet. Ih me I patpatohwan. Aramas koaros, kalahngan wet kohiong irail. Okay? Ahpw irail kante me aktikitikla mwohn silangin Koht, me Koht ketin kasalehiong irail kalahngan wet, me kahrehda re solahr kak sohpeisang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Karian kitail pahn nek, soahngte riau me I pahn koasoia. Okay, eri kitail mihmi nan soahng isuh, oh keieu me I koasokoasoia iei limpoak en Koht. Pwe I patohwanehr ni tapio me wen laud en ahmw pahn dehdehkihla limpoak en Koht wet, I pil wen laud en ahmw pahn sohla men momourki pein nsenatail. Ih wen laud en ahmw pil pahn waunekihla kupwuren Koht ong nan ahmw mour. Ih wen laud en ahmw pahn manokehla ihs kitail pohn sampah wet. Ih wen ahmw pil pahn mweidala atail pai kan me kin wia mehn karampohng kitail. Kei, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me, kei, re kin rong mahsen en Koht. Kei, e duwehte mahsen en Koht kin pwupwidi ni keilahn ahl, mahn kohdo kangasang. Duwehte re kin rong mahsen en Koht perenda, ahpw tepel kin kohdo pirapahsang. Amen, pwehki mie sehng kei. Kei, mie sehng kei me kesempwalsang. Amen. Eri komwi oh ngehi, komwi oh ngehi me ale luhk wet, me momouriong Kauno, me idihda raparapahki. Amen, raparapahki, ih me kahrehda Koht mahsanih, raparapahki. Rapahki mahs wehin Koht. Dahme e ketin kupwurki. Soahng teikan Koht ahpw pahn ketikihong kitail. Ia mwomwen atail pahn diar wehi wet? Kei, e kohsang ni atail pahn rapahki the seven pillars, okay? Soahng isuh me onehda, me poahsoanehda, me aude, kei, me katakatanga wehio, wehin Koht. Kei, iei limpoak, pwoson, manaman en koasoi. Hallelujah. Praise the Lord. Kapahieu iei spiritual authority, atail manaman en palingehn. Praise the Lord. Kitail ahneki manaman. Glory to Jesus. Limau, manaman en padokedi, kampah dolung. Amen. Kaweneu iei erpit en Koht, iei wisdom en Koht. Kaisuh, kitail anahne peik. Soahng pwukat koaros wia poahsoan en wehin Koht. Amen. So aramas koaros kak ale oh irail kan me kin aktikitikla. Oh ihs me warohng? Sohte mehmen rehtail deserve. Sohte mehmen rehtail kadoakiada mour soutuk de kalahngan wet. Ahpw kalahngan wet kohieng kitail. Hallelujah. Oh ia mwomwe? Kei, ia mwomwen ei pahn ale kalahngan wet ong ie? Ma komw kalkalelapak ia duwe komwi, I pahn ndaiong, ia mwomwen ei pahn ale kalahngan wet? Praise the Lord. Kitail kohla nan Ipru 4:16. Last scripture me I men share. Ipru 4:16. Eri kitail eimah oh keiong mpen mwoalen Koht wasahn ale kalahngan. Iei wasa me kitail pahn ale kalahngan ie. Mehn sewesei kitail ni ansoun atail anahn laud kan. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. So ia mwomwen ei pahn ale kalahngan wet? Dene ken keidohng mwoalen Koht. Amen. Kaidehn keisang mwoalen Koht. Mwoalen Koht sohte wehwehki ihmw sarawio. Kaidehn ihmw patohwan men. Mwoalen Koht iei wasa me pei sarawi, Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail en kesehdahla atail anchor. Atail anchor kan nan tehnpesen Koht. Wasa me teng, wasa me sohte kak mwekidda. Ih nan mwoalen Koht en met. Ia wasa omw koapworopwor mihmi ie? Rehn omw pahpa nohno, rehn omw wasahn doadoahk en, pweinomwen, omw pai kan, soahng pwukat koaros temporary. Kitail dehr manokehla. Kesehdahla omw koapworopwor nan tehnpesen Koht. Kei, eri kitail sohte kak, kitail anahne eimah. Kilang, namenek kin kahrehiong kitail atail sohte kak eimah. Dihp me pil kin kahrehda namenek. Ke tamataman ansou me Adam rokoroko, Kauno mahsanih, Adam, Adam, ia kowe? Wie rokorok. Pwehda? I namenek. I rokorok pwe I namenek, I kilisou. Amen. So, kompoakepahi, riei, pahpa nohno. Glory to God. Kitail dehr mweidohng tepel en kalaudehla atail excuse me kahrehda kitail sohte kak mweidohng Kauno atail mour. Pwe nan kalahngan en Koht kairekdi, sohte emen rehtail me sohte warohng. Pwe ma kitail sohte warohng, Krais sohte anahne ketido oh pwoula. Ih me I patpatohwanki me nan limpoak en Koht, nan kalahngan en Koht, nan mahk en Koht, ke kak diarada. Hallelujah. Soahng kan me alehiong oh ke confuse. Hallelujah, me ke peikasalki me ke kak wiahla serien Koht, ke kak mweidohng Krais ahmw mour. Kei, ke kak pil kilangada me soahng kei me me sohte mehlel me kitail tengalahr loale me kahrehda, ahpw pahpa me kahrehda I sohte kak mweidohng Krais ei mour, ahpw nohno me kahrehda, ahpw riei kan, ahpw irail ahi neighbor kan, ahpw pwihno me kahrehda I pahn ndaiong nan kalahngan en Koht, nan limpoak en Koht, kalahngan en Koht oh mahk en Koht. Walaud en ahmw pahn esehla. I pil walaud en ahmw pahn anahne, glory to God, ke men keiong Krais. Pwehki pwihno ko me ke kesekeseia, de irail ko me kitail kesekeseia me irail me kahrehda I sohte kak diarada Koht. I pahn ndaiong uwen limpoak en Koht pahn kahrehiong uhk ahmw pil men pekipeki irail pwe ren kak diarada ihs Koht menet. Hallelujah. See, lack of knowing, sohte itar en ese de dehdehki kupwuren Koht, iei mahsen en Koht, ke sohte kak diarada de kupwuren Koht ni ehu soahng tohrohr likin nan mahsen en Koht. Pwe ma ke pahn kohdo camp nan mahsen en Koht, ke pahn diarada dahme Koht perenki, dahme Koht mwahuki, dahme suwedki, dahme sohte perenki, okay? Dahme kin kansensuwedihala, dahme kin kaperenda. Glory to God. Hallelujah. Eri keiong mwoalen Koht ni eimah. Hallelujah. Praise the Lord. Keiong mwoalen Koht ni eimah. Eh? Praise the Lord. I patohwan me lahsen iren pwuhk mwo. Ahpw I men kihong uhk ke pahn ntingihdi ire ka. Kei me pahn sewese omw mour ansou me ke keiong mwoalen Kauno. Mwoalen Kauno. Koht ketiket wasa koaros ansou tehkis. Tepel me kin wie kohkohseli. Oh pil mie nah kisin demonic, kei, kisin demons, de ngehn saut kei, me kin ilakihseli. Amen. A Kauno ketiket rehmw, e ketiket wasahn, e ketiket limwahmw, e tohtohsang komwi. Eri keiong mwoalen Koht ni eimah. Praise the Lord. Eri I men kihong uhk ire kat me lao ntingihdi. Okay. Kitail en keiong mwoalen Koht ni eimah. Okay. Nan Sohn 1:17. Glory to Jesus. Ia mwomwen atail pil pahn ale kisakis wet, kisakis en kalahngan wet. E kohsang pil nan Episos 2:8, kitail ahpwtehn wadek wasaht. Okay. Okay, pil nan Rom 5:1, 2 pil kadehdehiong kitail. Okay, me e kohsang ni atail pil pwosonla. Praise the Lord. Pwosonla ihs? Pwosonla Krais, pwosonla mahsen en Koht, mahseno iei Koht, iei Krais me wia aramasala. Amen. Lahsen iren pwuhk nan keriaun Piter 1:2. Okay, e pil kohsang ni atail dehdehkihla. Komwi oh ngehi kitail anahne dehdehki, kitail anahne esehla. Okay? Wia uwen omw kak koaros ken kak esehla. Amen. Praise the Lord. Sohte excuse. Ma ke nda me komw sehse wadawad, I pahn ndaiong sapwellimomwi seri kan ese wadawad. Hallelujah. Komw mweidohng irail ren wadekohng komwi. A ma komw pil sohte, noumw seri sohte mehkot ieu me ke ansou koaros iet, ke kak iang patehng. Glory to Jesus. Kaunopada. Okay, me kileldier nan sounpwong koaros e kin nantihong wadek ire kan, ire laud, de mehnia pwuhk, study, wadawadpene, ehupene, pwehn kakairada aht pwoson, kakairada koaros me pwosonla Krais, atail pwoson en wie kekeirda. Oh pil kaidehn pwoson en kekeirda, kitail en ese dahme Koht mahmahsanih oh dahme Koht sohte mahmahsanih. Amen. So, kompoakepahi, ma saik mehmen ndaiong komwi me Koht mahkohng komwi, I men padahkihong komwi me Koht mahkohng komwi. Ma saik mehmen me padahkihong komwi me Koht kalahngan ong komwi, Koht kalahngan ong komwi. Nan sapwellimen Koht limpoak, ih me kahrehda mahk en Koht mi pohn ahmw mour, oh kalahngan en Koht mi pohn ahmw mour. Praise the Lord. Hallelujah. Kahrehda Kauno kupwurki kitail en apply, kitail en doadoahngki ire kan me Koht mahmahsanihong kitail. Pwe I pahn ndaiong me omw mour, komw pahn momourki mour en powehdi. mouren powehdi, mouren pweida, mouren kehlail, mouren kommwad. Glory to God. Kommwad, kaidehn kommwad en pein paliwar, soh, kommwadki kupwuren Koht. Kommwadki mehkot me pwung. Kommwadki me mouren Kauno. Hallelujah. Praise the Lord. Kak sohla masangki kei ahmw pahpa, ahmw nohno, de sohla masangki amwail, atail tiahk, atail koasoandi kan me kin uhwong kupwuren Koht. I sohte koasokoasoia ken sohla masak ahmw pahpa nohno. Me I koasokoasoia, pwe ma atail pahpa nohno momourki mour me sohte kaperenda Kauno, okay, koasoier me re pahn kin wiewia mehkot me sohte pahn kaperen Koht. Eri kommwad wet me I koasokoasoia, re pahn koasoia met, mie ahmw kak, Koht pahn enable uhk, Koht pahn kihong kehlail ken kak koasoia, okay, Kauno sohte kupwurki met. Kauno sohte kupwurki kitail en dopikong me suwed, me suwed. Amen. Ma re pahn pil kahdaneki uhk masepwehk, glory to God. Masepwehk mwohn aramas, ahpw kommwadki kupwuren Koht. Iei me pwungo me kak kamourala kitail koarusie. Praise God. I pahn kapakap. Amen. So, iei kapakap nan wihk et kitail en kak continue on. Praise the Lord. Hallelujah. Eri I pil luke komwi. Praise the Lord. I pahn kin nantihong 9 o'clock. Okay. Kitail en kak rongorongpene. Okay, I pahn nantihong kak break it down nan wihk et soahng isuh wet. Okay, pwehki walaud en ahmw pahn esehla, I pahn ndaiong me komw pahn rise up wasa me komw ketiket ie. Komw pahn kehlail wasa me komw ketiket ie. Glory to God. Hallelujah. Ke pahn sohla masak mehkot. Komw pil onopadahr pwe komwi en sohpeiong Koht, pwe komwi en sapengong mour wet. Pahn kapakap. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Koht kin kalahngan ong irail kan me kin kalahngan. Koht kin mahk ong irail kan me kin mahk. Amen. Nan wehin Koht audaudki kalahngan. Nan wehin Koht audaudki mahk. Ih me kahrehda Koht sohte kupwurki mehmen me pahn sohte mahkohng. Amen. E sohte pahn iang towehda wehi wet, pwehki ngehnen soumahk. Praise the Lord. Mahkohng riomwen, kompoakepahi. Mahkohng omw pwoud, kompoakepahi. Glory to Jesus. Mahkohng omw imwintihti kan, kompoakepahi. Mahkohng irail kan me kin wie suwedohng uhk. Hallelujah, ni mwaren Sises. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ma saik pak ehu komw mweidohng Krais ahmw mour, ke men kilang kalahngan wet, ke men kilang mahk wet. Hallelujah. Pwe ken kak doadoahngki, pwe in some way ansou me ke rongorong ngileiet, hallelujah, Kauno mahmahsanihong komwi. I men ndaiong ni ansou me ke sohte pahn mahkohng aramas, sohte, ke sohte kak, ke ndaiong Kauno me ke dehr wasao. Mahk kin ritingada wenihmw tohto pwe kitail en kin kak kilangada. Okay? Hallelujah. Kalelapako, komwi oh ngehi, kita warohng ale mahk, soh, ke douluhl. Soh, soh pak ehu. Soh pak ehu. Ahpw Krais kasalehiong kita me nan dipatail kan, nan atail mour suwed, hallelujah, samin kan me sohte warohng ih, e kasalehiong kita mahk mehlel. Amen. Mahk mehlel e sohte anahne pwurehng ketido langada ni lohpwuo pwurehng mehla. Pak ehu, e mweidala mour soahng koaros unsekla. E mahsanih e nekier. Amen. So, mweidohng Krais ahmw mour. Okay, pwe ken diarada mahk wet, ken diarada limpoak wet. Pwe ansou me ke diarada, kita en kak uhd sewesehki mehteikan nan limpoak en Koht. Amen. See, ih me kahrehda tepel kin kalap waido, wie kapwkapweipwei kitail, kihong kitail confuse, pwe kitail kin koasoia me, ma Koht limpoak, a dahme kahrehda I pahn mehla kohla nan ehl? Hallelujah. Ih uwen pedepedin atail ese limpoak en Koht. Okay, pwe ekei pak kitail karasaiong limpoak en Koht, sensual love, mwomwen atail kin poakpoake aramas ansou me re poakpoake uhk, ke kailongki, a ke sohte kak poakpoake ansou me re kailongkin uhk. Amen. So, let's pray. Amen. Mweidohng Krais ahmw mour, I pahn ndaiong soahng pwukat koaros Koht pahn enlighten. Koht pahn kamaraini uhk. Koht pahn sewese uhk. Ngehn en Koht pahn sewese uhk pwe ke en diarada. Kei sang rahnwet kohla. Amen. Hallelujah. Simple prayer. Wia sang nan ahmw mohngiong, pwoson nan ahmw mohngiong, kadehde ni kilin ong me Sises ih me Kaun, ke pahn ahneki mour soutuk. Amen. Kitail kapakap. Ese ia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. I kamehlele rahnwet me I wia aramas dipan emen. Oh I peki komwi en ketin mahkikihong ie dipei kan koaros me I tamataman, me I pil manokelahr. Kaun Sises, I kamehlele me komw ketido ni lohpwuo pwoukihla pwehki ahi mour. I lukehiong komwi nan ahi mour. Ketilong nan ahi mour. Kaunda ahi mour. Sang met pil pahn kohkohlahte. Maing Sahm, ni mwaren Kaun Sises, I peki Ngehnomwi Sarawi en ketilong nan ahi mour. Ketidiong pohn ahi mour. Audehkin ie kupwuromwi. Papdaisihkin ie kupwuromwi sang rahnwet kohla, pwe I en esehla oh momourki. Ni mwaren Kaun Sises. Aleluia. Aleluia. Kalahngan ong uhk ma komw pil mahsanih, komw pil mweidohng Krais ahmw mour, de komw pil mweidohngehr Krais nan ahmw mour. Ahpw soahng tohto nan ahmw mour me duwehte me e sekekeir, duwehte e dohl. Kei, I pahn ndaiong kahrepe wet pwehki atail lack of knowing the love of God and the mercy and the grace of God nan atail mour. Aleluia. Koht kupwurki kitail en dehdehkihla. Aleluia. Amen. Karapa shandarapa. Let me pray for you. Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Aleluia, Maing Koht, kalahngan, ritingpeseng masak ni palingehn. Ritingpeseng aht mohngiong kat. Lord God, ni mwaren Kaun Sises, pwe sen kak kamehlele dahme komw ketin mahmahsanih. Aleluia. Pwe sen kak momourki mouren Krais. Aleluia, me kadehdehiong kiht, iei mouren Koht. Iei mour me e ketin kupwurki sen momourki. Aleluia. Sen momourki mour en limpoak. Momourki mour en mahk. Momourki mour en kalahngan. Lord God, kapinga mwaromwi rahn koaros, oh Father God, kihong kiht kehlail pwe sen kesihnenki dahme mehlel. Lord God, ni mwaren Kaun Sises, kapakapkihla riei kan koaros. Kapakapkihla koarusie me, Lord God, iang mahmahsanih klippet de pil rongorong ngilei et, oh Maing Sahm, menseng kapwur rahnwet de marain kapwur rahnwet, kehlail. Doakehkin irail kehlail. Doakehkin irail, oh Maing Koht, maiau, popohl, ki Ngehnomwi Sarawi, oh Maing Koht, kalahngan, oh manaman en mour rehn Krais rahn koaros, oh Maing Sahm. Maing Koht, kalahngan, kalahnganki Ngehnomwi Sarawi me kin kawehwehiong kiht audepen kupwuromwi kan rahn koaros ni mwaren Kaun Sises. Lord, mehmen me pil soumwahu, Lord God, nan kuloak wet, oh Father God, soumwahu ni palingehn, paliwar, physically, mentally, Father God, ni mwaren Sises, I release ntahn Sises pohn arail mour. Aleluia, marain kapwur rahnwet, kehlail en take place. Mwahula will take place, oh God, ni mwaren Kaun Sises. Kapinga mwaromwi. Aleluia. Lord, aleluia, se wia sapwellimomwi kei me komw ketin mahsanih me se wia. Se wia seri kempeng kei, seri keneinei, seri en powehdi kei, seri nan tehnpas kei, sang ni kalahngan en Koht. Kalahngan en komwi Maing Sahm. Kapinga mwaromwi. I release kapai oh popohl pohn koarusie menseng kapwur rahnwet de marain kapwur rahnwet ni mwaren Kaun Sises. Amen. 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 Praise the Lord. Kitail kehlail. Amen. Kitail kommwad, loalopwoat, dadaur lel nimwi. Amen. Iei atail kapakap rahn koaros, kitail anahne Kauno Koht en kin kaskasalehiong kitail. Okay, kupwure. Amen. Ih me kahrehda kitail kin sang kohdo wia atail quiet time, sang kohdo wia atail kapakap. Okay, sang kohdo spend time with the Lord. Amen. Pwe I pahn ndaiong me Koht pahn kasalehiong uhk soahng kapwuriamwei. Okay, me kitail anahne esehla. Okay, nan atail wia momour. So Koht en ketin kapaiada atail mour, kapai kumwailda, koaruhsie me iang kilkilang ni mwaren Kaun Sises. Amen. Praise the Lord. Love you in Jesus' name. Be strong. Hallelujah.